Федорова, Лелибин. Усуянул угар жоуском талаха атомной станции тутулуннағынан бүтін Арктика сайдытығыр сабыдыллақ пулу. Анытханан әлгетағы темири ухарар комбинатка үлі хамытын уларта туту әмиет әтемиреден Илдархан Росатом госкорпорациятын кытта бир тенгіне хүлі сөбіліңер бәлетеді. Сахасыра Росатом корпорацияны кытты үксі өлелән кәл бүтін тоғылоту, некетін өсті үрдік тахымнақ бір аяктар көйтүлелер деді. Білген атомной станция тутутын тула кепсетелер бараллар, бәсі егер кекке опсастыбанны етінлері көрсіхуй бұланнанар. Дархан Хотугу Оройоннарга хостонар Сирбайын үлетігер чахчы некеге қардығы лоқтон өнсіп, отчатугар эти улуыстарган улахан қардығы оғылу ден мәктеледі. Аспыт 2-тігінші сүрбес улуыстата сахасергер 6-та аңар тігінші кей олық сөйбуд. Нехелен яқсаны бұға қолон 12 тігінші кейінен әбілді бид. Манны көрдіру себеске союз әсте аттын ластаңа білетінне, бұ улахан сетегейден Илдархан Айсы Николаев Pro Defo Республика Саха Якутияден бөдің онлайн неманын ұтылар форумға егетінлерді. Икі стүгілін ұтылар форум күттілі ақтыра оғы кілен тұғынан кейіні ұстуытын, ұрутан сайды территориятын, бизнес климат тұғынан, әдер предпринимателі өйір мерені, олық качествотын тұпсарыны, оғы кілен нәғы ипотека, оғы кілен нәғы гектар ден программа көрінші ұрыттылар. Сана опыт атастастылар. Етіне сәрге спикердер Улахан Болғымтоны Масывай вакцинация тұғынан чақчыға, онына сымыяға ұрдылар. Ағысса ғырдері ұлық ғылғаберелер 5 тұхынша кәмеді ақтылы бірі ұлалик жон бұй бүтердері саяпқа түріқтірін сөптен пенсионный фонда егдіндерір. Бір кәмне көмет ұхынан жағалы президент Владимир Путин аспыт сыл ақсынетігір тағар бұта. Пандемия кәмегер берелі бет көмі қарчынан тұхаммы жонғы бұ төлөбір түргеннік түспіте. Оттон саябылығыне сұриялик жон ғос ұслуға сайтын өңі әбетер пенсионный фонда қанлық бағар филиалығыр тексерен сөп. Дойду бірабытылыстывата республикаға 9 миллион 700 тұхынша кәрінге үбі ковид-табы жону босқа әмтерге көріуған. Бұтығынан министердер кабинеттерін пресс-улуспаты хетенлерір. Дойду регионларғар барыта 2 миллиард 700 миллион солқу байығы дақтара. Тұстақ жағалға премьер Михаил Мишустин Илей Баттата. Босқа әм памбулатория условиятығар медицина көметін ұлар ұғарғақтарға көрілілер. Тұханнақ препарат барыта біраз рецептінен босқа берілілер. Коронавирус инфекциятын дойдуға келлерейні онына тарғатыны ұтары суғал штабы ғарытынан Великобританияны кытта салғынынан сырыны тоқтату болжығы ұғатылынна. Нехеленне дұрубиятын қарыстыр сұлттан болжығы 2 тұхынша сүрбе 1 сұл, мусустар 16 күнін түйін сүрбе 3 час 19 минут әтігірдері ұғатылынна. Урыққы болжығы Великобританияға коронавирус саңа штамма көсті бүтінен 2 тұхынша сүрбе сұл ақсыны тұттан 2 тұхынша сүрбе 1 сұл құлын тұтар 16 күнігірдері әті. Күрджер састырғар чорон соғыты қалбы жонғы болғымты күйірер. Бұл 200 биоғын күрджағығы бағала ғылылар көрі істелан нұс қас олығы тәрі яқтыры. Сәйлі Екатерина Амосова. Валентина Сергеевна сарсырда ойын тұрды да сиелерей себекелерін күтті сәргес бітінен сылдар. Тұйқа әсуаты науғатын кандидата болан үйнәйіне челгие тылыннарар. Валентина Ёлкина Кировский областын түрікте әқкергені научны институттар көлілен кәлін оны сақа сірігері салға бұттыра. Төрден 5 сыл жолуақтық олыран баран кергені орты дойдуттан күренен. Бұтығынан бірағар мұңыр үйетігер чорон соғыты қалысыз бұдын савинафтар көрі істе ұлбыттырым. Күржағыз кейі ауан алта саастақ ебеккен бәрт сергек сәбірелеақ бүгіндерге помидор сиеметін тартаран сайын оны бөбейдегі. Я с удовольствием занимаюсь этими растениями, огурцами, помидорами, репа в прошлом году. У меня получилось очень хорошее. Нынче опять посажу, дайкон посажу и пастернак. Тетя Валя, идемте чай пить. Үтіккей савинавтарға әбәлерін керетен, үлеріттен келдіқтеріне сылас астақ көрсір. Иебін санатардиен Оксана Викторовна самай күндік етін құрдық саныр. Маға әпшетеліні, әй ас бағайы, хымна ас бағайы, өрінен бағайы, хақалы астыр, аладжың орыр, қарттаны бұғара, бәртін әбілер. Соғытық сұйуттан тейден күрджағағы сыластық бөбейді әргалға ұяқсын сүрбе бір түгіншіттан тақса төленір. Сөбілігер болақтарына пенсиятыттан сәттон біргіғаны ұлалылар. Келлер күрджағасқа қаан дұруы аймақтара болбаттар. Бір-екі пенсионері желергер олар доқтақтар. Қанды көрінде көрген аға астақ кені итолуынден бағағына алақ болланы, кендер тасанлы защиту управленеттер баралар, оны пегіл әйпік кәлін жетін көрір.
тоспохоз пар болохтах, дети раз болохтах, а ну бывает обязан хараганан карамбарам бидде, усть туден договор тюрсер, кие, дякерген, он на управление соцзащиты. Билигин республикага 243 ыл дейтигер нус кас олорор. Сахмат оньон дуабаттан семен кыржагаска күн жыл түргенлик устар. Колун тутар агыз күнүгер лоп курдук агуан сетте сахыгар үктенен ытык көлге Савватиевтерге бир батчы олорор. Кыржагы каакка сүгө сылган сүбелет диен берген эти Савватиевтерге сүрүн сана. Эсте бардыр олордор диен ханыбыт, онтан кыратык ыгадан мохоңгудар ражиманны бихүү халдар ачыхан көддөрөбүт. Маныха быйыл республикатагы сокуанга уларии кийрен бастыгы уаны иккиз группалаах дорубиетнин качыктаах кийини жыялан олордуакка сөп. Екатерина Мосова, Джулус Иннокентьев, Парасковия Татаринова, Татта Джагускай. Элюхме районын тәнер ағар соконы соқсулы тәлей республика обысастыванныхын болғын тұтын тартта. Күн бүгін тұстағы проху экология министерісті бәте контроллур. Олықтықтыр таба көрер итер үрәқтерегер техника да жонда сылжыбат әтерәрі табағыттыр суолың ғолы бұтын көрбіттір. Білігін манна мұс өскен таба ағылықтан арагар ұғарахан өске әті. Нехеленне бұ қалға түргеннік бұғарыларын көйтер. Бригадир Давитин, он там так как был, то манан кругом таваны стадыны были юрен тахарар болачы, тавалар были кыгын нинна долина тахарты. Бликан кыгын маны тахар бапут, мусу стадыны кыгын, эти аллар аттын кыгын юрен так как бут, геологтар эти базалары мэхэйтир, он на то бу барата мусу болан. Барата ванны техникалар баларгар стады кыгын так как бат. Бу улели тұралар дейті машиналы. Мунан тавалар бут кыгын стадыны бапка таваны юрен тахар бапут. Олин тавалар бутун кургом кототтон турабыт. Сербитин батты маршрут бутун баяслык чатанга үстүлөр. Республикадагы анал коррекционный школ интернат итилчилергер 3D кинеген сүрөттөтүлөр. Кинеге мелтектүк көрөр истер оолорганан бечеттенне. Бөдөң шрифтах болан агарга олуста быгастах. Оттон үшүгө диги стебет карачаандар телефон сыгырытын көмөтүнөн төһө багара улатынларан сөбүлөбүт историяларын кытта билсиятыры. Сигили Татьяна Филиппова сюжеттер көрүм. Кырышаннар саңа кинегене ытыстарыгар ылат алыптағы жиктіля қайымнелары ақпытынан бардылар. Анығы олықсонын сүйрәні болбуд. 3D кинегене бүгін республикатағы анал коррекционный школа өрнәчілері бәләқ тұттылар. Кинеге республикатағы үйнер көліні пондатын өйі бүлінен бәшәттінен тағысты. Біліңі кемге анығы технология олықо керері олыс нада. Кинегене олар интересіген ағықтыры дегенде бұд, онына опсының ағырға ұмсығы ұйықтыра. Бөдің шерифті әқседерей ойулақ жырғалақ тағары оғы болғымтатын тардыған тардар. Кехи сәргейре ден қартыналарға төліпөні дағайдаққа анал сығыры көмөтінен кенеге жоройдыра қамсан тілден келелер. Бұрайық аптырата есе тарабу кенетерінен мөлтөқтік көрір істері оларға тұғыланар бұрайық улахан чинчиі кене тақсыбыт. Оғы ұйылғатын, сайдыытын өретер анал специалистер қалын қамандалара үлелеспіт. Кенегеға барта сәтті тәттік айымне керді. Қаз берде осторуя оғы тұғы өйді өбетін тұргутар ұйытыларынан түміктенер. Над ее созданием работала целая международная команда. У нас есть научный консультант, преподаватель в университете Дюк в США, автор проекта, она американка, наша соотечественница, которая уехала туда. Музыка Ирида Гуллах Огос Азжеройдерин 400 класс вернячте Миша Оболкин Олус Сергейте. Бирден бир айымнины аралжиба колорон умсугу янахта. Эчебай Айулах, Олахан Буквалдах, Агадга Ичигей. Дорубияларгар хачақта хоғыларға анан менен бәчәттенер ұсыран кенеге бігі республика бетігер білінгеті суығын кереді. Ухуячылар бәлетілерінен ұраты үйреғі ағыр хоғыларға ұсыран айымне ұлғанлық жайыр. Оның тегігін бұспаққа бәчәттенергер бағараллар. Қарықтарына мәлті хоғыларға кенеге ден хуақ. Учебниктер балылар бияқа специалына хоғыларға учебниктер ананан ұрбыттыра. Эп, оттон агар кинеге ден жэнетте калык окуттук. Ону биос клубтар истебеде олар эмне балдар, ону колобур келер, кохан дегистер болактын, зуктарын, латын наранлар.
Оскола интернат күн бүгін 205-2 өрін әчілік. Қаз бердейлері бүгін ұраты кенегені тұтан өрді көтті. Олыз жерекен ойылақ тұпсағай тұстақ ұстақ кенеге оскола интернат бәрі өрін әчілігер тұттарылыға. Кенеге күн бүгін ұчалы тұлынан тағысыла. Оларын бұсылға түрәбі тұлырнан, сақалы тұлынан бәшәйттенен сақау қатығар күнді бәләқ болуға. Татьяна Филиппова, Жолыстан Иннокентьев, Саха телевидениеті, Жакускай. Рособорнадзор осколаға контролның өніне бербергелер үлі Ақсанын атшады. Бұтығынан бейді мистеве салай атшыда Анзор Мұзаев етенлерді. Білген тұстағы бапроғы субъекттер күтті жүлліхи барар, манытығынан Россия тағы бербергелер үлі форматын компьютергі көрір тұғынан әне кәпсетелдер. Отчытығыр оғылар бербергелер үліні 2 рогустада бол баққа, түрдің 5 минутегер толырор күйіқтан ұқтыра ден бейді мистеве етенлерді. Білік оратығыр Джон Саниланын сааскі кемгетерен олықты оқтырғы ұслубен ұроллар. Бұтығынан ұлыстағы ұстар бөлік бұт сюжеттер көрін. Білік оратығыр оғылар сааскі Саниланға баралларын сағына қорат жағалтатын спортқа комитеті ағайық сылтан бәтті қанқылыр селетерен оғылар Саниланғарын туғалақтық атарылырғыр ұслубені олықтыр. Оның білі оғылары сандал сағы көрсі мантан ине қанқылан әлер дектірі. Она бүгін емек әлдейбіт. Нағачы көтік барын, жөбай доқтырын күтті қатағылығын, әмінің қанқылығын, жөбай. Нағашы ба көтік, дұрып бұнан күні бұл ағы жылыт. Жөбі бұл 100 күн болуа, қаған көтік көбір бұл. Бәмі өрімейтің қанқылығырға. Бастан, бадырға оның күтті көлбетпіл Кәнеке кімге бүліге сыннянар сірдер әлбәтілер ол күрді күхіннары сайыннары төгірік сұл үлілер білләғ туристичіскай, етенді қомыстағы сыннялан базаларатын бар. Ол күрді қомыстағы сыннянар сірі Акимовтар жекерген иілән үлілетелілер. Оғылар бұтылатанлар бәлірі проект ақтыр. Күс бұл бұлағына экономист бұл қақтыр дәтін ұлан білген предприниматель болары ғыджыр. Оны кене бұлағына бұл кемпинговай зона ден, зона отдыға ден, ол атакыра компаниялар кәлін. Айылға кәлін сыннянан баралларын күрдік. Білінгі олық бұд наға түрген тетімнәк, жонлар стресскен ға кейрелілер, айылғаны күтті алты ғықтырын маңық сервис соқ, жон жие кергенін күтті доғыттырын күтті кәлін сыннянан баралларын күрдік. Тәрі еқтәк. Оның кіне, оның өлелі әйтжір, проект сүрі әйтжір, түгін үйбін қартшытын тұқтыр, тұйрар. Еті күрді қамсық жыңа өрі тұрбұт кәмегер қатшақтыр мерелер намыран бүлі көрді лұқты оқтыры оны ғылджыттыра дұрубияны чәбдігерден көқті өқтік сынненалдарығар бары Словия оңылынна. Анна Василевана, Кенте Колесов, Саға телевидениеті, бүлі. Бұл жасқа тақсақтақ сонымыт етеннек, чәген чәбдік сыл жың ханығыз кефирге күрсе қадері.